Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala man nawabihi syaikhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Dan jika engkau di dalam masjid, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf antara maghrib dan isya itu. Jadi bila kita di dalam masjid, maka sunat hukumnya berniat beriktikaf di dalam masjid. Sahajaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Jadi beriktikaf ini hukumnya sunat yang bila dinajarkan maka hukumnya menjadi wajib. Iktikaf artinya bertahan di dalam masjid walau sekedar tumakninah di dalam sembahyang. Walau setumat kita masuk masjid tetap berniat, sunat berniat iktikaf. Bahkan di dalam kitab disebutkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandiri lawan Abu Dzar Al-Ghifari. Wahai Abu Dzar, orang yang berada di dalam masjid, bertahan di dalam masjid, maka setiap napasnya dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala satu pangkat. Dan para malaikat setiap kali napasnya itu memintakan ampun lawan inya. Kemudian Allah balas 10 kebaikan dan dihapus 10 kejahatan. Itu per napas. Sekali behinak asal di dalam masjid itu berpahala terus. Biar kada bacaan. Jadi sahinak itu dibalas Tuhan naik pangkat sebiji. Nah, ya kan? Malaikat mintakan ampun, pahala diberi 10, kejahatan dihapus 10. Apa haber napas nang manggah ya kalau lah, nang hibak tuh napasnya ya kalau lah. Luar biasanya tuh masjid, luar biasanya Allah Ta'ala memuliakan lawan masjid. Biar masuk itu kada sembahyang ya kah? Cuman sunatnya semalam sembahyang tahiyatul masjid. Hendak beli lihat benar aja, berniat i'tikaf ya lah. Mungkin kebetulan masjidnya model nang kayak bagus dilihat ya kah,
Lalu hendak beli lihat aja di dalam, tetap disunatakan niat beriktikaf. Kalau di dalam kitab-kitab fikih, iktikaf ini babnya diandak masalah puasa. Walaupun ada juga kitab-kitab tersendiri yang dikarang oleh ulama ahlus sunnah wal jamaah tentang iktikaf, tata caranya, fadilatnya dan sebagainya. Cuman bila di kitab-kitab fikih itu biasanya diletakkan babnya itu pas bab puasa. Nah, bab puasa. Kenapa di dalam kitab I'anatul Talibin disebutkan? Karena iktikaf dengan puasa itu ada sedikit munasabah, ada sedikit persamaan. Pintangan sebagaimana puasa itu menahan daripada syahwat, keinginan yang kada bagus, begitulah orang yang iktikaf itu kapus syahwah, menahan daripada keinginan yang kada bagus. Nah, jadi orang yang masuk ke masjid itu berarti inya telah berupaya untuk menahani hawa nafsu, kehendak-kehendaknya yang hendak menggawi kada bagus. Mata kada tapi beli lihat, ya kah? Tangan kada menyakiti orang, maulah di masjid betamparan. Panitia sama panitia beudar di masjid, asa kadada, ya kah? Bedom di masjid, ya Allah. Belak lawi, ya, belak lawi tak keluar. Bilal belak lawi tak keluar, selamat. Apalagi masalah anu kamaluan terjaga di masjidnya lah. Belain kalau kita di pasar misalnya, terkadang mata ini ngaran beli lihat lah macam-macamnya kehendak, ngaran talingan nih bededangar macam-macamnya kehendak. Membawa duit ke pasar selawi ribu, sekali datang ke rumah membawa kerudung harga 250, baju abaya nang 500, sandal nang 150-an. Ulanja anak belum lagi, ya kah? Bingung laki beli ke rumah, maka disangui 50 aja, ya kah? Maka disangui duit nih kada banyak. Sekalinya mangaridit angkut berait nenek. Tungarannya nafsu, keinginan kada sesuai dengan kemampuan. Apa akibatnya? Beli lihat. Nah, ya kah beli lihat. Ngaran di masjid ya kalau lah macam-macam ibadat nang digawi, baik baca Quran, dalail, nah menggani orang menyatok dauh, kapan ada dauhnya ya Allah. Nah, sampai isya, sampai zuhur, sampai asar, sampai maghrib, catok dauhnya nang bedauh ya Allah. Rupanya menyatok dauh ini kegencangan lah. Pas hendak ajan orang Jumahat, behimat nek hendak mencatok dauh ini sudah apa jurang tuh bepantau. Jakum jar, ya kan mencatok sekalian bunyinya nih sekali aja. Nah jurang kenapa kaum nih? Kenapa jadi kada ada lagi bunyinya? Harus sekali di bawah dauh tak ampar orangnya. Anu nih, cacatokannya nih membulikkan dari. Ya Allah, apa dia raum kaum. Masya Allah, Masya Allah. Banyak kayak kalau sudah kita berada di dalam masjid Baitullah, rumah kasih sayangnya Allah, rumah rahmatnya Allah di dalam masjid, apakah lagi digawe biar berenai berpahala, apalagi beribadat. Nah ya kelak
Tung untung nang beilmu untung benar melihat Quran kawa membacanya ada ilmu tajwidnya ya kah nah, melihat dalail kawa membuka kenapanya bisa membaca atau hafal sama sekali untungnya santai di masjid itikaf nah mahadang isya tuntung aja misalnya salawat 1000 ya kah nah, tasbih 1000 mahadang isya nih ya kala jadi kafus syahwah lah menahan daripada keinginan-keinginan yang kada dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala nah, oleh agama itu beriktikaf tadilah cuman langaran zaman tadi di akhir zaman kayaknya bila orang tuh lawas bagana di masjid beriktikaf marannya dipadahakan orang kealiman muntung orang nih ya kan bekhir piragah alim itu piragah alim nang apa itu ibadat ya lah alim kada alim mun orang masuk ke masjid itu berpahala ya lah kada piragah alim bang orang dasar hendak mengamalkan masuk ke masjid memakmurkan masjid nak beribadat nah, ada aja muntung itu memang sudah ditangguh sudah dikatakan dan disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bada'al islamu ghariban wa sayaudu ghariban nah fatuba lil ghuraba atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Islam itu awal datang inya asing di telinga orang di mata orang dan inya akan kembali seperti asing di mata orang di telinga orang kenapa karena sudah banyak yang kada lagi menghidupkan sunnah-sunnah ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah tubalil ghuraba untung orang nang hakun umpat di asing tadi artinya menghidupkan sunnah Nabi Muhammad man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah mudahan surga kita berataan nya asing sudah di mata orang lalu disambet orang bila panganten kada menyewa artis nang buka aurat goyangannya goyangan ngebor goyangan ubing baut iya kah kada rami modelnya pacang sambeti orang kada kawa orang menggawi itu maksudnya ya kah pengantenan harus bermewah-mewah bila kada mewah dalas berhutang pacang disambeti orang bila kada mewah ngalih orang menggawi nang seadanya dah ya kah ngalih bener sudah itu ngarannya gharib cocok kalau Sayyidina Umar berdoa Allahumma ja'alni minal qalil entukah ya Allah jadikan ulun termasuk orang yang sedikit apa maksud Sayyidina Umar berdoa sama itu karena pacangan Islam ini anu gharib nah ya kah model kayak asing bila sembahyang berjamaah besurban suruh orang doa tuh lalu kada dina ngawaninya orang besurban ke masjid hari Jumat nah engka ini ngaran sin menghidupkan sunnah ke masjid besurban ya sidin surungi orang mikrofon tohok jumbolikakan sudah tohok jumbolikakan sudah cuman ngaran dipaksa orang ngaran dipaksa orang berdoa ya sih Allahumma inna nas'aluka Allahumma ighfir lana macam-macamnya sampai di sini Allahumma ighfir lana junubana mangkok Cina piring Cina jadi HP Cina laptop Cina ya orang kan ngalih juga ya kalau lah sambet orang bila menggawi sesuatu yang modelnya asing padahal bujur aja tapi model kayak asing nah timbul orang banyak nang segan nak menggawi ada kawa tulak misalnya mahadiri
malawat orang meninggal dunia di rumah baca Quran 5 juz kirim makan pahalanya. Ya kalau iya tuh disambet orang. Nah, takutan disambet orang lalu tapaksa tulak. Nah, tapaksa tulak gara-gara takutan disambet orang, takutan disambet orang. Nah, banyak ya kalau lah banyak nuntut ilmu, lihat fakta di lapangan. Banyak nang sudah mengutama akan begawi dunia, becari dunia ketimbang menuntut ilmu. Padahal seandainya inya kawa membagi waktu kawa, cuman memang karena siang malam pagi sore otaknya berpikir kayak apa menambahi duit, kayak apa menambahi harta, kayak apa tasugih pada jiran tetangga, kayak apa sugih pada orang, habis. Cuman awal dari semua itu karena takutan disambet orang. Nah ya kah, di samping itu pulang berapa banyak ulama-ulama sudah kada dihargai, kada dihormati, lalu kakanakan lang tadudi ininya kada hendak lagi jadi ulama. Nah sama itu modal kada dihargai orang. Lawan lucut jo panglah dasar nuntut ilmu ni uyuh benar. Mudahan kita istiqomah. Bah banyak aja terkadang nang ditolong oleh Tuhan turun ke majelis, tapi mencari wadah nang di situ kawa guring. Ayo dibuncu-buncu sidin misalnya sekolah nih ya, kalau mencari di peujungan supaya nyaman guring. Tulak ke majelis tapi mencari wadah nang di situ kawa bepandir bertamu kawan. Bepandiran guru pembacaannya bepandiran. Banyak aja ya kalau lah. Cuman untung juga turun pulang ya kalau lah. Ditakoni bini ke rumah 5 tahun sudah umpat ke majelis, takoni bini mulai tahun pertama sampai tahun kelima, bila ditakoni pasti jawabannya pokoknya guru masalah kebaikan melarang kejahatan. Apa jar nang bini nang pian dapat ujar guru tadi, guru menyuruh kebaikan melarang kejahatan. Sampai 5 tahun mengaji itu jawabannya. Cuman untung juga turun pulang guring-guring turun dah sekolah. Ini kades turun lalu sekolah ya Allah. Dalas guring asal turun. Nah kayak itu. Cuman jangan guring terus. Tuha beisi anak pulang sekolah mengganti kitab bersamaan bah jar. Napa bah nang pina becurit 1 angka 1 nih di kitab. Oh itu kanak jar. Itu tahulah nyawa ilmu rahasia. Itu kode ilmu rahasia. Kenapa bah ilmu rahasia? Halif Allah. Oh jar. Padahal apa? Bila mangantok teguris securit. Alif Allah nak lawan Alif Ahmad ninto. Abah kapapanaan mengaji. Oh jar. Papanaan mengaji nah apa? Jadi jar nang anak kada Alif an-naum lah nih bah jar. Rupanya nang anak mengguringan di sekolah. Jadi samanya gennya sama ya kalau lah gennya nintu juga pengalaman juga anak. Alif an-naum tuh guring artinya kawan sampai bergelar Abu Naum, artinya raja guring. Bilanya muka kitab Bismikallahumma ahya sudah tak. Wa bismika amut. Allah subhanahu wa ta'ala alam jago bangun tuhnya. Model kayak alarm tuh. Allah karim, mudahan anak cucu kita masih ditolongi untuk cangkal menuntut ilmu. Kadang ada kegampangan lah. Nah jadi kita di masjid disuruh sidin mahadang isya, ibah tuntong sembahyang sunat menyunat, napa nang dibaca ya sidin jangan tertinggal niat iktikaf. Nah iktikaf bertahan 1 mat. Artinya berniat bahwa kita bertahan di dalam masjidnya Allah subhanahu wa ta'ala. Lawan bujur juga lah. Kita seharian sudah jaka ibarat muamalah berkumpul tuh sudah seharian sesiangan tuh kita lawan makhluk. Berkomunikasi, bertransaksi, kita bergaul, kita berkumpul tuh juga sudah sesiangan.
mulai maghrib ka isya barang diisi lawan ibadat ya kalau mun di masjid tuh beiktikaf bacain apa nang dibaca, kalau di rumah tuh di sajadah dudukan. Orang-orang bahari belum lagi ajan maghrib simpun sudah rumah sanja kuning jakoitan. Ya kah ada wayah ini ayam aja nang dicari anak pinanya kada tapi kipuh mencari anak ayam pokoknya tak sayang anak ayam lah. Jadi maghrib lawan isya di sajadah duduk ya berkumpul-kumpul lah lawan Tuhan, memuji Allah, meminta lawan Tuhan. Di dalam kitab Nuzhatul Majalis disebutkan bahwasanya masjid itu suqul akhirah, pasar akhirat. Artinya jikalau kita hendak meminta balasan, maka minta balaslah segala kebaikan itu lawan Tuhan. Jangan kita minta balas kebaikan itu lawan makhluk. Karena sebaik-baik balasan itu balasan dari Allah. Makhluk kada kawa membalas. Maka di masjid kita telah masuk pasarnya akhirat. Pasar akhirat maksudnya disitulah kita mencari-cari rasa, menyatakan di dalam hati bila hendak bepipinta jua minta balas lawan Allah. Karena kita mau mengharap makhluk ya tadi pang wayah-wayah baik, wayah-wayah napa memusuhi, wayah-wayah memuji, wayah-wayah napa menghina. Kada kawa kita bertransaksi lawan makhluk. Mun bertransaksi lawan makhluk, maksud bertransaksi ini anu minta balas maksudnya. Mun minta balas lawan makhluk ya kan sama itu pang balasannya, wayah-wayah inya baik, wayah-wayah inya jahat. Kita menggani lawan inya pengantenan beristilah meluangkan waktu kita pengantenan mananya datang. Nah itu terkadang mun kita kada ikhlas membantui orang terbakar membantui orang ya kak ya kak. Kita mendatangi lawan orang kematian menulungi beristilah meluangkan waktu, terkadang kita kematian mananya datang cuman kada berataan pang kada berataan cuman sekali dua tuh bisa ada tetamui. Artinya maksudnya apa? Maksudnya bila kita hendak minta balas lawan makhluk tuh kalau kau takanan yang kayak ini sakit hati kita ya kah. Nah maka dari karena itu dalam ilmu tasawuf itu ada bab ikhlas, minta balas lawan Tuhan. Nah ya kah balasan tuh minta lawan Tuhan. Itu menjadi kita ke masjid kita itu hendak mendatangi pasarnya akhirat. Kita hendak minta balas tuh kena aja di akhirat. Di sini dibalas orang gak ada, kayak penting dah membuat kebaikan. Coba lihat relawan tuh biarnya diberi orang kah menggani ya kah? Kada kayaknya tetap aja datang. Tuh relawan ngaran kan relawan, rela bakawan. Mun kada rela bakawan dari pendatangnya ya kalau lah pemadam makan rumah orang. Kebetulan sidin ini ya kah bawarung kem ambil aja sidin apa nang di warung mana pun nama ambil palingnya sebungkus rokok minta lon acel bebagilan ke kawanan. Kada minta itu arti relawan kada gagampangan lah. Itu nanang menjagakan parkir di luar tuh nah. Saben malam Sabtu nya datang nama ampar akan tikar tah. Saben malam Sabtu sungsung belum maghrib datangan sudah. Nang jaga parkir belum isya datangan sudah. Isya hakon dia terlambat bisa. Kenapa? Ini asal orang ngarannya demi tiwada. Itu mandai. Demi orang nyaman kada gagampangan. Aku jerbuhannya sembahyang 5 waktu aja bisa amalan tuh gin wayah terlambat juga jerbuhannya nang ini barang lah rela hati bentui orang jerbuhannya punya masuk surga juga asa kada pantas pang depan pun masuk neraka asa kada sako jerbuhannya ya kalau mbah nang di dalam majelis jerbuhannya masuk surga masa aku nang menjagakan parkir kendaraannya kada bujur juga ya kalau dan surga aja gitu berataan. Mudahan minta balas tuh lawan Tuhan aja. Itu menjadi kita ke masjid tuh minta balas lawan Tuhan.
nang sedih-sedih hutang orang kada sing bayaran tikap di masjid semingguan minta lawan Tuhan, Tuhan bayar ya kan Tuhan. Kenapa aja Tuhan tagih lawan unda kada nang hutang, maksudnya Tuhan bukakan hatinya supaya bayar. Minta tuh kan ke Tuhan ya Allah. Mun kita datangi orang nang berhutang ratusan juta kita bunuh, mun dibunuh begini ya dah bayarinya nya mati sudah. Allahu Akbar. Mudahan hati kita nih bahagia sama itu aja sudah. Karena mun kita kada beilmu hidup di dunia, maaf sanakai. Ya kalau lah kada ketemu kita lawan bahagia, mun mencari kebahagiaan pintangan dunia, menghadapi dunia kada beilmu. Nah, apabila jar antara maghrib dan isya itu karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ada fadilatnya. Man i'takafa nafsahu fi ma bainal maghribi wal isya'i fi masjidi jama'atin lam yatakallam illa bi salatin aw bi qira'atin kana haqqan 'ala Allah an yabniya lahu qasrayn fil jannah. Masiratu kulli qasrin minhuma mi'atu amin wa yaghrisa lahu bainahuma ghirasan law tafahu ahlud dunya lawasi'ahum. Artinya barang siapa mengiktikafkan dirinya pada waktu antara maghrib dan isya di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah, padahal tiada berkata-kata melainkan dengan mengucap salawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau dengan membaca Al-Quran, niscaya adalah hak atas Allah Ta'ala bahwa memperbuat baginya dua mahligai di dalam surga. Luas tiap-tiap satu daripada keduanya itu perjalanan 100 tahun, dan menanam ia baginya pada antara keduanya itu akan pohon kayu jikalau mengelilingi akan dia oleh ahli dunia, niscaya luas akan mereka itu. Hibak tuh makhluk di dunia meisi lawan hadiah Tuhan mahligai tadi ya kah, maka kada bakalan hibak. Kenapa? Karena luas. Nah, itu orang beiktikaf tak cuma nang dibaca nang bagus ya kah, jangan nang bepander nang kada bagus tak. Ulun tatamu dalam kitab bila bepander nang kada bermanfaat di dalam masjid, apa nang di apa bahasanya tuh nang inya gawi saat inya di masjid itu model tabakar. Nah, pahala iktikafnya itu nah. Apalagi ini kadang alih kadang mencari masjid ya Allah. Cuman biasanya ini digawi 10 terakhir bulan Ramadan itu bisa juga orang menggawi itikaf nih. Nah, Mbah Isa tuh langsung aja bersambung ke subuh besangu tuh ya kalau lah roti kah atau nasi bungkus kah, cuman makannya di luar ya kalau makan di dalam boleh lah, boleh hai jaizun asal jangan besabak. Nah, asal jangan besabakan berhemburan tulang. Kalau kok imam benar itu jejak. Kasihan imam ya kalau lah. Menangaran Ramadan tuh lah. Nang lapah tuh kayaknya pengurus masjid, kaum masjid nih uyuh pian Ramadan tuh. Apalagi akhir-akhir itu ketahuan benar. Ya kah? Mungkin awal-awal Ramadan minggu pertama semangat dulu. Minggu kedua berkurang tak. Minggu ketiga ya nang bisa teguring sembahyang. Kenapa? Uyuh pian. Jadi seandainya tulah bulan Ramadan kaum masjid tuh ditambahi gaji oleh panitia tuh wajar. Kenapa jadi wajar uyuh? Seandainya anggaplah lain gaji, jaka bahasa orang Begawi itu apa? Lambur kah? Apa ngarannya? Apa ya? Lambur juga lah. Nggih, duit lambur. Nah, ya kala. Bagian lah mulai belum maghrib nih menyiapkan makanan orang bisa berbuka. Biasanya tuh di masjid ada ya kalau lah. Nah, maghrib pulang menyiapkan, ada nang kaum tujuh nang jadi imam. Karena antara maghrib lawan isya ya kah anggaplah pina santai satu mat isya menyiapkan tarawih. Nah, imbah tarawih tuntungan tarawih sudah tuh imam tuh kaum tuh juga jadi imam terkadang.
Tuntung tarawih nyiapakan gesan tadarus ya kalau anggap kada begawi juga kaum ya kalau lah minimal menghadapi orang nang apa jurang tuh nang nang menyiapkan makanan tuh nah kan tadarusan tuh biasanya ada nang minum-minum ya kah, maksudnya minum-minum ini minum nang halal lah kadangnya minum mabuk-mabukan dia salah paham kena nah ya kah jam 9, jam 10, jam 11, jam 10 lah anggap ampihan tadarusan atau jam 11 karena jam 3-nya bergerakan pulang. Maka mun kaum nih kada bergerakan biasanya kakanakannya kada berjalan dulu di kampung. Jam 3 misalnya ya kalau lah amun jam 12 bergerakan dengarnya mah haur orang. Anggap jam 3:30 ya kalau lah supaya anggaran orang tuh kawa bemasak ya kah. Sahur ya muslimin, sahur sadang menanggar burit burit panci maksudnya kadanya burit napa pak nah ya kalau sahur tuh ya muslimin kenapa aja ya muslimin jar makanya munada aturannya ya muslimun itu sudah jadi bahasa kita ya muslimin tuh ala sabilil hikayat bahasa nahunya ya muslimin di guru bakari rajin ya kan sahur ya muslimin mun ya muslimun boleh hai juga ya kalau lah model-model yang kayak apa ya mengomentari nahu orang nih cuman hanya belajar seorang nang kurang ilmu ya kah nah besahur nya ada nang mikrofon kaumnya di rumah cocoknya ya kalau lah talinya mulai rumahnya nah sahur aja ada nang rekaman aja nah rekaman tak antak guringnya lagi uyuh kada gampangan biar uyuh ayo tuntong besahur kada langsung guring kaum nih subuh ulang dijaganya sholah ya muslimin sholah subuh ya muslimin subuh ya basuh butuh ayo imbas subuh saya kuliah subuh pulang aja ya Allah nah unggut kira paham soalnya teguring sian jangan ditagurnya uyuh Cakanya pagi ada kuliah pagi pulang kan, kultum meretnya ya Allah. Kada diberi ilan inilah ini panitia ini apa yo? Anu bener, membukakan pikiran bener, membukakan. Artinya supaya kolerasi kah bahasanya tuh ya kalau lah antara kaum lawan panitia ini jang selalu berkasih sayangan kan sama itu tuh. Jadi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nah. Kaumnya ikhlas saja ikhlas saya orang ikhlas bener orang cuman seorang nang ngolbu lah apalagi duit panitia banyak aja juga ya kalau maksud duit panitia ini duit masjid nih apa malah rakan duit masjid maulitan rame maulitan nah panitia pahamnya kalau siapa uyuhnya inya bermaulitan inya sonnya maulitan inya datangnya guru nang ceramah kan panitia tuh buka pikirannya Allahu Akbar. Jadi digagani ya kalau lah digagani nah, supaya jangan apa jurang tuh terjadi kesalah pahaman karena masjid kita majelis kita mun seikung aja nang menggawi kasihan juga ya kalau lah turun berataan bebersih masjid misalnya ya kalau lah nah Masya Allah cuman yang penting itu tadi ya kah kita ke masjid semata-mata kita hendak beribadat dan diantara hikmat orang yang telah masuk ke dalam masjid inya mendapatkan pelajaran bahwasanya jika inya hendak minta balas dalam kebaikan maka minta balaslah di negeri akhirat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali-kali jangan pun minta balas kita kepada makhluk karena makhluk la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kita dapat nikmat dihiriinya dimusuhinya, kita kada beisi nikmat dihinanya disambatinya, kita sugih dihiriinya dimusuhinya, kita miskin dihapaknya dihinanya dihawainya. Kalau kita
hidup tergantung dengan muntung orang lain, kita tidak akan pernah duduk di dalam kebenaran. Karena orang yang duduk di dalam kebenaran inya meitihi dan minta pandang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting pulang bah ibadat lawan orang kada mahaur. Nah, ya kan. Kalau warga dulu nang parak-parak dibentui. Nah, bila kawa pulang tambahi pulang keluar misalnya pada rumah, keluar pada kampung, keluar pada negeri, nang parak dulu dibentui ya Allah. Sekadar penutup aja Bang milah sederhana. Ulun terdapat kisah di dalam kitab Irsyadul Ibad. Di situ diceritakan oleh Ibnu Hajar. Ada seorang laki-laki yang hendak tulak berhaji. Dan sidin ini kebetulan orang sugih, hendak meninggal harta lawan orang yang amanat. Kawan juga nih, orangnya amanah, diketahui amanah, orangnya bagus, orangnya amanah, tinggal di situ harta 1000 dinar. Jadi tuntung bahaji bulik ke rumah sekalinya kawan nang diamanati ini meninggal. Takuni ahli waris anak bini kada tahu man saking amanahnya nih anak bini kada dipadahi menyimpani harta orang nih, karena mun anak bini tahu kalau dikuriknya saking menyimpani akan lawan barang nih. Habis jalan betakon lawan ulama. Nah, ulama Mekah sidin betakon. Jar ulama Mekah waktu itu, coba Bang ikam datangi sumur Zam-Zam. Di situ ikam kiau ngaran kawan ikam nang ikam tinggali harta tadi. Bila inya orang baik dan berada di tempat yang baik, maka inya akan menyahut. Kiau tengah malam, datanginya baju Zam-Zam tengah malam. Nah, kiaunya ngaran wahai fulan bin fulan. Ya kan udah menyahut. Ya kan udah menyahut. Sedangkan jar ulama Mekah tadi bila inya orang baik, maka inya menyahut dalam sumur tadi. Berarti kadada nih. Ya kan? Bulik pulang guru kadada guru ay. Coba Bang ikam datangi pulang ke Yaman, di situ ada namanya sumur Berhut. Entah ada atau kadada, masih wah inilah ditutup orang atau kada. Di sumur Berhut itu ikam takuni kiau ngarannya nang kaya tadi juga datanginya kota Yaman. Kiaunya wahai fulan bin fulan. Nah, ya kah? Wahai fulan bin fulan, sekalinya menyahut. Maka pesan guru tadi bila orang ini kada bagus, inya menyahut kena di situ di sumur tuh. Han berarti orang ini kada baik, padahal orangnya tadi diketahui amanat, orangnya bagus dan memang bagus. Oi, ya mulai sumur kada kayak itu peng. Enggih, jarkan. Pian bujurlah, iya. Di mana pian menyimpani harta ulun nang ulun titip pakan lawan pian. Harta ikam di rumahku jua cuman tabuk di arah ampah tabuk ya kah belum bulik lagi nih belum bulik lagi. Jadi sebelum bulik sawat betakun kenapa pian jadi di sini andaknya sedangkan ini tempat nang kada bagus. Jadi ujar laki-laki tadi bujurai ikam, aku jadi berada di tempat nang buruk di sini karena aku jahat lawan dang sanak. Karena aku ada beisi dang sanak bebinian nang fakir kada berduit, aku kada tahu-tahu. Aku kada maelangi lawan inya, aku kada merawa lawan inya, aku kada apa jurang tuh kada berawaan lawan inya. Dan aku kada membantui lawan kesusahan inya padahal aku mampu. Nah, itu dalam bab qatur rahim, ya kah? Bab qatur rahim. Jadi kada gagampangan lah nang parak dang sanak. Seorang mampu dang sanak kada mampu, mun seorang kada komberi makani ulah akan usaha barang atau ulah akan gawian inya gawi lawan kita kah? Nah, ya kalau jangan taka orang bahasanya kayak itu teh. Nah, mudahan kita ya kalau lah ibadat istiqomah, membantui orang kawa tunggal gamatan, menyakiti orang kada, itu aja sudah selamat. Mudahan selamat dunia akhirat. Nah, karena pulang sambungannya
Maka apabila masuk waktu isya, wallahu a'lam bissawab. Dulu zikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha